Nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv dlawg txhua nrho, hnub no kuv yuav lug thaam ib zaaj taab faab pub rua peb tau noog. Muaj cov kwv tij kwv npawg puab noog kuv has tas puas yuav muaj tsuv txa tau ua tuab neeg tag, lossis puas yuav muaj tuab neeg moog ua tau tsuv tag. Qhov nuav mas yus kuj tsi paub hab na. Ntawm kuv tus kheej los kuv yeej tsi paub hab, kuv hnov tej laug thaam ces kuv kuj has tsawv puab. Tab sis raws li kws kuv paub hab kuv hnov ntawm tej laug thaam mas muaj tseeb muaj tag. Tub tsi yog tom ntej tom ntxub na, kuv yawm kws yug kuv txwv los yeej muaj lawm na. Lub sij hawm nuav tseem muaj tsuv ua tuab neeg tau na. Yuav thaam lub sij hawm kws kuv yawm puab tseem hluas ntawd, lub sij hawm ntawd mas puab kuj nyob rua teb chaws Mej Naj Mooj ntawm Thaib teb lub xeev tam no hab xwb. Tes puab ib paab nyuam ntev ntev lawm ncu tsi tau npe zov yam twg hab yam twg tes thov txim yuav tsi has npe na, vim has tas ncu tsi tau cov npe nuav lawm, has tas leej twg hab leej twg tes ca le has pim hlo moog xwb. Puab xyaa leeg moog yos hav zoov, sib yos hav zoov. Lub sij hawm ntawd mas tsi muaj phom na, tsi tau muaj phom, tes suav dlawg kuj tseem txom txom nyem tes moog plhob ib zag nuav tes nqaa ob tsaab nyuag phom Moob xwb, tab sis mas moog tsib rau leeg rau xyaa leeg ntawd le nqaa ob tsaab phom, tes puab sib ua luag moog plhob zoo le ntawd xwb. Tes puab txawm moog txug ib lub hav zoov nuj txeeg qos xab. Lub sij hawm ntawd kuj tsaus ntuj hab los hnub qaij dlai npaum qhov dlua tim npoo ntuj hab, tes puab yawg has tas, txug ntawm nuav tes peb nyob ntawm nuav los nuav muaj dlej tes peb sum pw ib hmos nuav peb mam moog. Tes puab txawm sum, tes tso cov yawm hluas moog ntshav tawg coj lug tsauv, ua cov yawm laug tes nyob nplawg nta ntawm ntug dlej, ib txha tes tseem ua qhov cub tsauv tawg es yuav ua zaub ua mov noj es tag kis mam le moog yos hav zoov. Tes muaj ob yawm hluas txawm moog txav tawg tes moog txug tom haav tawg, na cas ab pum ob nam hluas nkauj mab nyas zoo nkauj kawg nkaus le tuaj txav tawg hab. Tes ob tug txawm has tas, ob tug hluas nkauj nyas, meb nyob qhov twg tuaj? Ob tug hluas nkauj nyas ntawd has tas, peb nyob tod qaab tsoob tod. O, yog qhov mo nuav lug saib meb puas tau? Lug tau kawg mas, peb nyob tom qaab tsoob tod xwb. No tes ob yawm hluas ntawd maj ntuj maj teb txav pis kag tawg coj lug rua cov thaub laug kws nyob tom chaw nuav puab ua mov noj. Tes ob tug has tas ob tug pum ob nam hluas nkauj nyas zoo nkauj le, tes ob tug yuav moog ntshav, yuav moog thaam ob tug hluas nkauj nyas ntawd. Ob yawm hluas ntawd ca sab has tas mo nuav tes qoog xwb xwb lawm. Tes cov yawm laug tas, hawb, leej twg has tas muaj zog nyas nyob tej nuav no, ib puag ncig nuav tes hav zoov lug txog qhov xab xwb lawm. Leej twg tas muaj hluas nkauj lawm? Es ob leeg pum tag tag le hos es twb tau ntsuag has lug lawm. Ub, has le ntawd tes cov yawm thaub laug puab yeej xav ntsoov tas ntshai yog tsuv xwb xwb le, mas lug mab dlaum mas puab hu xwb xam meej. Cov thaub laug puab ntshai lub, puab paub los tas yog tsuv xwb xwb lub, zag nuav tes tsi qoog tes puab tsaus tawg tes puab nim nuav zuas tawg puag tawg ntau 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 le ntau tes puab tsaus tawg tes puab nyob, puab nyob ntawm ntug cub ib tag hmo tes cov nam tsuv ntawd saib npaum twg los tawg tsi txawj tuag le, saib npaum twg los tawg tsi txawj tuag le tes tsuv tos tos tsi tau tes tsuv lug muab, lug muab tes yaa plawg khawm nkaus ib tug kwv hlo lawm tes ua tsi tau le caag lawm. Kuv nam paub, nam paub, pluj tom ntsoj haav xub tsuag tom xwb tes taag hov. Tes tuab plag rov qaab yaa dlua ib tug lug tes yaa lug ncaaj yawm kwv txawj taw teg ntswv tes ho tshuv ntaaj xaa pub ntaag rua nwg lub nkauj nwg sab npaab tes nam tsuv quaj nyov meeg tshem hlo tom ub tes puab tsauv taws hlub hlub tes puab txav ib leeg tug qw zoo zoo tog tes hmo ntawd tes Tsuv meeg txav ib tug tes Tsuv tsis lug los, Tsuv tsis lug lawm tes tag kis puab lug tsev. Ua zoo li no tes tsis tau luag moog yos hav zoov lawm, tes ca rov qaab moog tsev. Tes puab tsov lug txug tim dlawm nuav tes ca ib nam maum nyaas laug pw huv plawv kev. Puab has tas, Koj pw tsev no? Kuv lam pw xwb. Sawv, tam sim nuav peb yuav moog. Mej yuav moog tes mej kuj moog zos sab peg los kuj tau, zos sab ntsaag los kuj tau, mej zos mej moog mej. Peb yuav moog ntawm txuj kev nuav moog xwb hos, koj tsis sawv tua tam sim ntag. Tes maum nyaas tas, Tsis sawv, mej tuaj mej tua mej. Tes puab tsu hlo phom lug tes maum nyaas tub plhaw khawm nkaus ntoo tes puab nrov nphoo, nws tuag ndlo poob nrov poog lug nag tug maum tsuv lawm. Tes puab yuav tua laib nam maum tsuv lug tes puab muab saib ub tau ntshai kawg nkaus. Tes cov thaub laug ntawd puab lug tsev, puab lug txug tsev tes puab lug thaam rua kuv yawm puab noog. Kuv yawm puab ntshai kawg, lub sij hawm ntawd mas nyob hav zoov hav tsuag tsis muaj tsa tsis muaj phom li, muaj ni no taus txua ua laj ua teb xwb na. Ib zog ib zog no mas tsis muaj phom li, muaj ib tsaab ob tsaab ntawd xwb mas moog plho ib zag no mas moog xyaa yim leeg 10 leeg tes ho los nyuam qhuav nqa ib tsaab ob tsaab phom xwb. Tab sis lub sij hawm no mas peb Moob tog tsis muaj phom los kuv xav tas ntshe nws nyob hav zoov hav tsuag mas nws nyob dleb kev vam meej na. Lub sij hawm no tes xoom khlav luj qhab thij xoom tub tshwm taag lawm, tub tshwm taag lawm. Twb muaj xoom khlav luj qhab thij xam los kuj cov thaub laug no puab nyob hav zoov hav tsuag li puab tsis muaj tsa tsis muaj phom. Tes zaaj tab faab no tes kuv muab thaam lug xaus li no xwb. Faam hab ca sab has tas suav dlawg yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Lwm zag muaj dlua peb tso noog dlua suav dlawg noog li no na. Peb mam sib ntsib dlua cov phooj ywg.